yma? Gei di weld, gei di weld. Mae'n esgyn cot. O, fi eisiau mwy na cot yma ti mewn munud. O'n i'n bowlo! Na, dyn ni ddim yn mynd i bowlo. Ti'n dyn ni, Eleni? Ie, mae'n amser ti weithio ni nawr. Mae'n dechrau mynd bach yn fwdlyd yn oer. Oce. Wel, mae eitha amlwg nawr, achos fydd eisiau rhain arno ni. Obi. Reit, fel chi'n gallu gweld, ni wedi dod fan hyn i wneud bach o sgil-fyrddio. Chi'n barod? No. Sa'n siŵr. Reit, wel, does dim cwch i mynd i fod yma. Gwifren sydd 'da ni, y gwifren cyntaf yng Nghymru. A'r challenge yw i fynd yr holl ffordd draw a'r holl ffordd nôl. Heb ddisgyn i dŵr? Ie, yeah, heb ddisgyn. Wel, di hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Wel, Gwan, ti sy'n gyntaf, pob lwc. Diolch yn fawr. Ia, pob lwc, Gor. Diolch yn fawr, fi angen efo credu. Ie, ti'n gwybod fyd. O, mae'n oer! Mae'n really, really oer. Fi ddim yn jocan, mae'n really oer. I Ferthyr, Gwawr. Agos, Gwawr, agos! Yeah! Mae'n gwella. Ydy, mae e'n gwella. Eisiau iddi droi'r bwrdd o. Mae'n trial neud e gyda'r bwrdd yn dod fan hyn, so mae'r dŵr jyst yn mynd. Ma ni, hon di. Allan. Go on. Mae'n fan hyn, mae'n fan hyn, mae'n fan hyn. Un lawr, un i fynd, Tudur sy'n nesa. Fi wedi gweld neb yn camu lan fel 'na tro gyntaf. Ie, dwi'm yn edrych fel hug ragor. Na. Fi'n credu o'n i touch bach yn well na Tudur. O, ti well yna. Waw! Wei, cyrraeddach am yr edrych. Dwi'n fel 'a. O, mae'n hwyl. Dwi'n licio fo. Reit, mae'n mynd i fod yn oer a fi'n nerfus, ond mae rhaid fi wneud e. Dyna ymlaen, hatio. Eleni. Hatio, hatio. Right. Mae'n oer! Fi'n ffili nhw siarad. Mae hi'n rhy dda. Mae'n dweud o blaen. Oedd yna mor boenus. Da iawn. Syniad gwych, dwi'n meddwl. Nes i fwynhau. Oedd mewn wsos. Do, nes i fwynhau, nes chi fwynhau? Do, syniad gwych, dwi'n meddwl. Ie. A fe mewn wsos. Dyna da. A nath e ddim wneud dolur gymaint oedd yn edrych. Yay!